5,5 millionǵa aldı. Alıp ketti. 7 million 200ge sorap atırman. Azǵantay dámesi bar eken aǵamızdıń. 8 million 700ge satılıptı. Taǵı da 2 million 300ge soraǵan eken. Qalay, densawlıq? Eki erkek. Neshe aylıq? Neshe ay bolǵanda, 6-7 aylıq. 41ge alıptı mine. 4 million 100ge. Boladı, bereketin bersin. 4 million 100. Mana kishini ham videoga oling. 3,5ǵa aldı mine. Beretin jeri 3 million eken. Erkek baspaqlar. Mınaw she? Olar erkek, anaw da erkek. Mınaw erkek, anaw erkek. 3,5nan. 3,5nan pitetin, ya? Pitetin 3,5nan. Mınaw Rasik degen jigit mine. Tanıǵanlar layk basasız. Boldı. 3 million 800 de. 3 million 800 bolsa pitedi eken. 3 million 600ge soraptı. 3 million 400ge sorap atır. 3 million 400ge sorap atır. 32ge sorap. 3 million 200ge soraǵan eken mına. Awa, soradı, 3 million 200. Qansha qossa beriw kerek? Ol Quda qálese 35 bolsa berejaq. 35 bolsa. 4 million 250ge ketti. Sorasa 42,5ge berdim. Mınanı túsir, mınanı rásimge al. Meni bir rásimge al, mınanı 42,5ge berdim. Qazaqstanda júrgen Azamat jora, qalay, jaqsımısań? Assalom. 4 million 250ge ketti. Mına neshege sorap? Men sorap atırman mınanı. Neshege sorap? 38ge. 3 million 800ge. Aziz! Mına neshege soradı, aǵa? 3,5, 33, 35ge. 3 million. 3,5. 3 million 500ge soraptı. Deydi qansha bunıń? 37 boladı. Arjaǵın 200 qossa beredi eken. 6 million 600 ketti. Há? Awa. 6 million 600ge ketti. Assalawma áleykum. Sorap atır ya. Qanshaǵa soradı? Ay, ya, aytshı, tutıp atsın. Ay, sizler hám. Qanshaǵa shıqtı, aǵa, bul? 6ǵa shamalastı, 6ǵa. 6ǵa shamalastı. Deydi qansha sonda? Há? 6 bolsa pite me? 6 bolsa pitedi. 6 bolsa pitedi eken. Jası? 1,5 jasar. 1,5 jasar. Neshe boldı, neshe boldı? Mırzatay, aytshı. 10 million 500. 10 million 500ge ketti. 7 million aytıp atqan eken. 61? 6 million 100ge shıǵıp atqan eken. 6,5ǵa sorap tur mına. 6 million 500ge. Mınalar? 5ten sorap tur bular. 5ten sorap tur. 5ten óte kóredi. 1,5 jasar bar ǵoy, ya? 1,5 jasar bar. 1,5 jasar. 5ten ótiw kerek. 11 million 550ge sorap atır mına. Qáne? Sawdalasıp atır. Aqsha menen, aqsha menen beredi sonda. Mınanıń sawdası bolıp atıptı. 10 million 200 soradı ma? Házir, házir aldıq. Sawdası házir bitti. 10 million 200 ge alıptı bunı. Buyaq ne? Aqbas. Aqbas. Onı bilmeymen. Sizdiki emes pe? Ana jerde qara 15 million. Ana sheship atqan ba? 15 ke ketti mine. Xosh, xosh. 15 million deydi. Neshe boldı? 15 deydi. Tart, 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 tart. 12 millionǵa shıqtı anaw. 10 millionǵa sorap atqan toqalaq. 10 millionǵa sorap atqan eken. Shamasın bilesiz be, klassın? 200, 210. 10 million aytıp atqan eken. 4 million 800 ge shıqtı. Tay. Sen tay ma eken, ya? Erkek. Erkek pe? Tamam otırıptı. Bir. Tamam otırıptı. Tómeni qoy, Nareke. Tamam otırıptı. Neshege sorap atırsız? 7 million. Qoy, 73 te. 7 million. Má, 73 saǵan joq. 73, má. 71 boldı. Qayır eteyin be? Ber, biraq. Ber, 73 qoy. Ber, biraq. Alǵan malım emes, kishkentay mal. Al, óziń bahası ózińe shıǵarıp jiber, maǵan aytıp qoyayın. Biziń podpischikler Qanlıkólge de kelgen eken. Qalay, arma? Qansha ayttıń buǵan? 8,5 aytamız. Neshe? 8,5. 8,5. Neshi tuwǵan? Úsh tuwǵan. Úsh tuwǵan. Bitetin aytsa? 73 ke sorap tur. 73 ke? 75 bolsa beremiz. 7 million 300 ge soraǵan eken. 7,5 bolsa beremen deydi. Oqıwǵa barmadıń ba? Há? Oqıwǵa barmadıń ba? Dem alıs ǵoy. E, dem alıs aytqan. Neshinshi klassań? Altı. Oqıwdan qalma, yaqshı ma? Qala kúni shıqsań shıq ta, basqa kúni oqıwǵa bar. 7,5 bolsa boladı eken. Tuwmaǵan? 4 million 100 ge sorap atıptı deydi. Qansha razı shıǵadı sol tárep? Aqıl eken, ya? Ya, qayaqtan shıǵa ma? Ne, oynap atır, jaqsı. Reje ma? Qashtı, qashtı. Qasında tur. Sorap atqan malın túsiriń buraya. Men túsireyim. Túsir, ana, túsirme, qarama. 14 million 100 ge sorap atıpsıń. Ber 14 ke. Men Qońırattıń Surxashe baybatshası dep. 14 million 100 ge sorap atır. Ras ǵoy endi, 14 ten arı jaǵın hesh kim shıǵara alǵan joq. Surxash ǵoy. Neshege pitejaq sonda bul? 14,5 deydi. 14,5? Bermey atır ǵoy. Tuwmaǵan deydi, patıl qashar eken. Taq sawınlar eken. 10 somnan soradı deydi. 8 millionǵa sorap tur sawın. Alıp qaytaman deydi. Súti qansha, aǵa? 7 million 700 ge alıptı eken. Buzawı? Erkek. Erkek buzaw eken. Neshinshi balası eken bul? Úshinshi balası. Súti qalay? Neshe litr? Kúnige 5 litr. Azanda 2 litr, keshte 3 litr degendey. Kúnige 5 litr. Keler, kamera. 7 million deydi, sawın neshinshi tuwǵan? Tórt, tórt. Balası nashar, nashar balası eken, ya? Súti, súti. Boladı. 2 litr. Mezgilinde me? Mezgilinde 2 litrdey súti bar eken. Iyesinen sır iyesi. 5 laq 500 mıń boldı, mına kishkentay ılaqlar. Iyesi shárt emes. Anası joq ılaqlar. 500 mıńǵa satıldı. Artıńa qara, beri jaqqa qaray. Mınaw 1 million 300 bolsa ma? Ana qozısı kishkentay. Ana qozısı. 1 million 300 1 million 400 bolsa beremen ana qozılı qoydı. Qozılı qoy 1 million 400 bolsa beredi eken. Mine 1 million 400 taq qoy bar minekey. Taq qoy. Soyıslıq. Soyıslıq. 1 million 400. 1 million 300, 1 million 400, 1 million 400. 4 million 600 ge aldı mine. Eki me? 2 millionǵa sorap atqan eken mına. Uzın eken, á? Mınaw ne, qara qoy? 11. 1 million 100 ge shıqtı. Betten bir túsireyin. Onı qaytıp aldım, qanday boldı eken? 4 million dep. Ne zat bul ózi? Úshtiń arjaǵın soraw kerek eken. 4 million aytıp otırıptı. Soray ber-aw. Taza úshinshi qozı. 3 millionǵa shıqqan. Úshten ótti me, ótpedi me? Úsh boldı ma? Úshke soradı mınanı. Ózin túsirip, meni túsirmey-aq qoy. 2600 ge soraptı ǵoy mınanı. Tigisken ǵoy, á? Ay, ne qılıp otırsız? Bir 30 som, 40 som ushın qarap qalma, bir qayt alatın adamǵa da. Qaytaman, qaytıp beremen, qaytıp. 3 million 60 dedińiz be? 3 million 60 qa sorap atır ekewi. Beriń, áne. Qolıńa qaytıp beremen, á. Ya, ya, ber, áke, ber. 3 million 60 mıń som. Yashullı. Mınaw 17,5. 1 million 750. Berip atır bazar. Aha. 18 bolsa beremen. 1 million 800 bolsa pitedi. Awa. Mınaw 16 bolsa beremen, mına qozılı qoydı. Qozılı qoy. 1 million 600 bolsa pitedi. Awa. Mınaw qoshqar qozısı. Qozısı qoshqar. Mınaw urǵashı. Aha, urǵashı. Mınaw 11,5 bolsa beremen mına qoshqar. 1 million 150. Awa. Awa. Mınaw 1 million 950 dógeregine beremen. Nashar ma anaw? Awa, urǵashı. 900 mıń dógeregine, 1 million dógeregine. Nelerden bar. Aha. Ne túsirip júrme de, licovoylar. Betler. Urǵashı qoy anaw. Mınaw ma? Ekewi qoshqar. Urǵashı qoy qansha? 12 bolsa pitedi. 12 bolsa. 1 million 200 bolsa. Mınaw qoshqar. Bul satıldı. Million 50 ge satıldı. Million 50 ge. 1 million 50 ge. Mınaw ne? Bul endi Quday qálese 11 bolsa beremiz, pitedi. 11. 1 million 100 bolsa pitedi, ya? Sál ótińkirese de. Окончательно 11 bolsa beremiz. Deydi sonday bolsa. Awa. 11 bolsa beremiz. Ana egiz ılaq. Bir saattan beri turman. 1 million 800 ge alıptı mine. Qozısı egiz eken. Ya, qoy, qoy qoysa endi. Endi alǵan kórinip sonday. 1 million 800 boldı. Egiz qozı. Qozı ǵoy, 1,5 boldı mınaw. Toǵayda júrgen me, oshaǵan, oshaǵan bolıp qattı ǵoy. 2 million 650 ge shıǵıptı. Qalay eken? Jaqsı zat pa? Uzın eken, ya? 40 kilogram shaması deydi ǵoy, qoshqar. 750 ge sorap atqan eken. Bul buwaz, ne qıla berme. Buwaz? Buwaz eshki eken. Anaw neshe boldı, ılaq? Qaysı? Ekewin sorap turıppan. Ha, ekewin be? 600 den aytıp otırsız. Nashar? Ekewi nashar. Mınaw ekewi teke. Ha, ekewi teke. 600 den, bári 600 den be? Mınaw nashar. 600 den aytıp otqan eken. 1 million 460 qa sorap atır. Serke. 15 ke qıyın deymen. 2 som aytamız. Serke 2 million deydi. Neshe kilogram shaması ol? 27 kilo bar shıǵar. Bir shashıwdı polnıy atqaradı ǵoy. Atqaradı polnıy. Ay. Qáne seniń eshkiń? Sora. Neshe kilo shıǵadı? Soradı ma? 13. 1 million 300 ge soraptı. Anaw ne? Ol 1,5 ǵa alındı. Arı jaǵı bolsa dámelenip tur. 1,5 ǵa alıptı. Shaqı da uzın eken bunıń, 2 metr shıǵadı. Neshe ayttıńız onı? 700 bolsa beremen. Ílaǵı menen be? Ya, ılaǵı menen 1 million. Ílaǵı menen 1 million deydi. Ózi 700 bolsa beremen deydi. Mınaw ne? Serke ǵoy, 5,5 bolsa beremiz. 550 bolsa pitedi deydi, serke. Buyaǵı teke me deymen, ya? Ol nashar, ol 500, 5,5. 550 bolsa pitedi eken. Nashar. 1,5 ǵa pitti, 1 million 500 ge. Boldı. 1,5 ǵa ketti mınaw, satıldı. Mınaw ne zat? Eshki. Qansha dedińiz? 6 ma deymiz, 6 ma. 600 bolsa pitedi. Nashar eshki. Kóriń. Mınaw ma egiz ılaqlı? Qansha ayttıńız bunı? 1,5 ayttım, 1,5. Pitetini? 1 som. 1 millionǵa pitedi eken. Egiz ılaq. Anaw ne zat? Nashar ma bul? Bul serke. Serke. Qansha? 600-dan sál ótse aladı. 600-den sál ótse pitedi. Aha. Sawdasın bersin. Anaw 15. Kóre qoyayın. Ózim kóre qoyayın da. Mına úlken túsirdi me? Awa, awa, 15 ke ketti ǵoy. Ózim kóre bereyin. Bir kóre bereyin de. Yaq. Tart, tart. Kimge járdem bereyin? Qayaqqa tartsayın? Maǵan járdem ber, ana. Kishkene bolıp ketti ǵoy. Ya, biraq, серьёзно. Biraq, qalay, sózim shıqpay, máde berip kettim ǵoy. Endi ózim bir kóreyinshi. Jańa men saǵan ayttım ǵoy, rabaymen bola berse, qoya ǵoy, berip attım ǵoy. Yoq, yoq, men ne qılıp atırman? Men adam etip atırman, bolǵanı ǵoy. Meni túsirmeshi. Qol túsiredi. Arqan tartısıp atır ǵoy. Neshe som deydi, aytsa. 12-den qaytıp beremen, balam, soray ber, 1,5-di qoydım, alǵanda. 700 ge aldım. Sora ber. 1,5 sorap atqan edi. 4 million 200 ge alıp ketti mine. Mınaw qansha boldı? 3 million 200 boldı. 650-den alıp qaytıp baratır mine. Bul 650 boldı. Buwaz ba? Qısır eken. 770-ke soraptı. Bermey alıp qaytıp baratır. 770-ke soraptı. Bermepti. Xojeliniń góshi nanı. Awa, Xojeliniń góshi nanı. Qanshadan? Заказной. 10-nan. Mınaw Azamattıń góshi nanı mine. Qalay, bolıp atır ma? Boladı. Internetke.